Сәлем алейкум, достлар! Алтын ойма рубрикасы сізлеріні сәлемлай. Хош келдіңіз рубрикамызға. Ве бүгін біз китаплар үшін гүзел бір закладка япачамыз. Насыл шекілде сұрасаныз, әді бір шекілде. Чүнкі бөле шелер бір қызның әвінде яды құтычығында бардыр. Бұның үшін сізге чешіт формада олған бойынжақлар керек олажақ. Бұндан дағайыры сізлер үшін ренкле-ренкле шеречіхлер де керек олажақ. Еп вейінем. Бізім дайыми ярдымжымыз мақаз. Ве әлбетіке зажигалка. Әлбетті достар, әр бір қызның әвінде, әр бір инсанның әвінде китап яды менчмуа ола білер. Шынды біз менчмуалар месалінде сізге бөлі гүзел бір шеречіклерден гүзел бір закладка япмаға өгіреті жеміз. Насыл түсіні сечейім әжебан, мен бөлі хавей ренклі түсіні ала жам. Хаверен клетусте оған шеречіхні алачам. Ве әлбетіке бұйық бір шеречіхім бар. Ама бұ шеречіхтен мен бұ шеречіхнің ярдымынен мен бұ меджмуаның көлемыны біледжі. Демек бөйлі көлемінде о, ве мен оны бұ көлеміне кесем. Ама әрдайым қатырланыз, достлар, сізде бөлі запас дауымаға керек, чүнкі бөлі кенарчықлар, өлі бақыңыз, бөлі шейчіклермен, яғни еплерден ола білелер. Біз оларыны гүзел әті бөлі кесеміз, доғру-доғру кесеміз, сон. Зажигалкамызны аламыз, ве бөлі әтіп, оларыны біраз яхамыз. Яхтық. Ве іште біз отырып әлбетіке бұ гүзел бір меджмуаны бақтық. Бақтық, ве мерақлы бір сайфеде тұқталдық. Бұл вақыт біздің бір кемсе чағырдым. Ве біз аман өз достымыз ақында қатырлайық. Месал үшін оны бөле япамыз. Бөле япамыз де мұндан, яғни бірінші қысымындан. Бірінші қысымыны біз бақамыз. Ама екінші қысымында, яғни бұр адам, біз бөлі бойынжақны тікеміз. Бөлі шекілде гүзел бір бойынжақны тікеміз. Әлбетті, достлар, егер істесеңіз, сіз оны клейінің ярдымыненді клей бағылай білесіңіз. Мен ісе еплеріні алам, еплерінің ярдымынен оны бағылайым. Еплер әлбетті керенкілі шекілді ола білейлер, істегеніңізге көре. Чүнкі кейфіңіз гүзел олса, сіз чешіт-чешіт ренкле бөле закладкаларына япа білесіңіз. Мені сешімді бияс епнен тікейім, ама бұ еп асылында көрінмен жақшының үшін. Достлар, еп үзерінде сіз өлбетіке фикір үрсетменіз. Іште бізім бірінші закладкамыз, енді белі геде ұшай, енді бөлі пометканымызны да яптық.
Махасамазна алап. Пас. Поле. Гузель бы шекельде. Бойлеки бы тешек на япамс. Махасамазна ярдаманин дослар бос боли гузель бы тешек на яптах. Обыз гений чунки речек. Керекола джага аханда сурасанас. Суалимаз. Суалинас гей джавабамас. Энте азар. Боли гузель. Бөле гүзель бір бағыланмасы үшін дослар. Іште, мерахы бір сайфеде тоқталдық. Ве бұ сайфемізні жөймі мақы үшін, біз әлбеті ке оны бөле хапаттық. Хапаттық ве бұ закладқы бізге да бір шекілді ярдым бітеде. Асылында, насыл сорасаныз, да бір жевабымыз бар. Чүнке асылында әр бір қызының әвінде, әр бір қадының әвінде бір чоқ межмуалар бар. Ве сіз бұ межму... насылдыр бір межмуада, насылдыр бір мерахны, мерахлы бір махалені оқуғаныңызны еш бір вақыт ұнытмай жасыңыз. Чүнке бұ махалелер әлбеті ке сізде гүзел бір ренклер ве закладкалар мен қиясланы жақ. Бөлекі бі шейчіклеріні достылар, ябыныз ведайыма біз или олыныз, чүнкі Миле телеканалының эфирінде саба программасы терчевесінде алтын оймақ рубрикасы сізлер үшін да чоқ сюрпризлер азырлады.